la Mulungu 2026 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya Hot Current. Program imene timabwera pano ndi cholinga chokuti tikambe nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo tikamakamba nkhani zimenezi timakhala tikuyenda ndithu pa chilungamo chokhachokha. Ndilandire mngoni wawo takulandirani mngoni wawo awayana chunga zomwe kwambiri. Ndilandireso ambuye Bishop ndathokoza kwambiri kuchokera kwa ine ndevu zamwayi Wonder msisi ya nkhwenda vivi ndimati ndikuuzeni mndandanda wa nkhani zimene tikufuna tikambirane mprogramu yathu ya lero. Koma bwanji sanatero tingopita ku break kakafupi kwambiri. Selly's Enterprise, your go-to for top quality electronic, or Selly's Enterprise Facebook page to access our catalog. Selly's Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Chabwino kupitirira ndi program yathu ndi imene takhala tikukuuzirana anthu amene Chabwino kupitirira ndi program yathu ya Hot Current pano pa Times Television imene takhala tikuuzirani anthu amene makonda program imeneyi kunena kuti pakanema apa tisiya kupezeka ma program akubwera kutsogoloko. Kwa lero mukutha kuonera pakanema panu komanso tili live ku YouTube imene ndi Times 360 Malawi. So we are live Times 360 Malawi. Ku Facebook sitizipezekaso kumene koko kuyambira program ya lero kupita mtsogolomo. Komanso pakanema wanupa pamene mukuonera nyumba mwanumwa imwayika pa khomayi kaya mwayika pa tebulo imene iso sitizipezekapo kupita mtsogoloko. Pa screen panupo pazibwera kachatimati ka QR code ngati sikakubwera padakali pano muzikaona ndithu kakubwera. Mukachita scan kameneka kazikutengerani kumene mukhoza kutipeza di program imeneyi ya the Hot Current. Koma tinati tikupaseni mpata kuti tiphunzitsane bwinobwino kuti zinthu zimenezi tizipanga bwanji ncholinga chokuti tisamsiye wina aliyense mbuyo. Kwa lero mukuonera nyumbamo komanso ku YouTube, Facebook kulibeko yayi. Live pa TV yanu komanso YouTube channel yathu Times 360 Malawi. Nkhani zimene tikufuna tikambirane program yathu ya lero ya the Hot Current zilipo zitatu. Nkhani yoyamba kuli kabungwe kena kamene amati Government Contracts Unit GCU. Tufuna tifunse mafunso kodi kabungwe kameneka makamaka ntchito yake ndi chani pokhuza nkhani zogulagulazi pa Chingerezi timati procurement. Kodi kamatani makamaka ntchito yake ndi yotani, kadabwera bwanji kabungwe kameneka ka GCU kamakhala mu office mwa a president ndi cabinet mu office OPC kamatani. Tufuna tikaunike kabungwe kameneka. Nkhani yachiwiri tikunena kuti pali company ja akuti Mulalo Granular Fertilizer Production Factory imene ili kuchemera, timati kuchemera kudowa koma ndi kudowa mchemera kudowa mafuna tizitchula mmene amatchulira ine mchemera kudowa ya Napoleon Dzombe. Nde kulibungwe linaso mbali nayi jamati Malawi Environment Protection Authority MEPA akukhala ngati akuuzana zochita zimene anthu ena akuti yayi kodi zinthu muchedwesa kuti tikhale ndi kampani yopanga fertilizer 30,000 to 40,000 metric tons pa ola limodzi. Kodi imene sinkhani yabwino zokhala bwanji tiunike nkhani imene. Nde pali mkoke umene wakhala ukuchitika ndithu ndi bungwe loona zisankho mdziko muno Malawi Electoral Commission MEC komanso executive order yoperekedwa ndi president APM Arthur Peter Mutharika. Kodi zikukhala bwanji kuti pali mkoke tudziwa kuti nkhani zimenezi zidakapitirira m'makhotimo. Nde tili yankhula zokhazo
zimene tikuzidziwa kufikira tsiku la lero pokuti malamulo amalola kutere komosayikapo mulomo kuti kutsogoloko zikhoza kuyenda bwanji koma kodi so far what do we know. Ndiye tinapita kale kumva uthenga ochokera kwa ma proud sponsors athu a Series Enterprise. Ndiye tipitirire ndi nkhani. Tikufuna tibwere kwa inu amngoni wawo awayana chonga. Chimene tikubwerera kwa inu abwana ndiyo kuti pali dongosolo limene tidakhazikisa ngati dziko ndi malamulo kuti tikafuna kugula zinthu makamaka kunthambi zabomako. Kumene kuli ma ministries, ma departments ndi ma agencies. Mwachidule timati MDAs. Pakuyenera pazikhala ndondomeko. Nde amatulusa zija amati ma tenders. Mapepala komanso malo osiyanasiyana kuti mwachisanso ife kuno ku Eskom tikufuna tipange za ma transformer. Ka ife kuno ku water board tikufuna tigule mamita ndi makampani osiyanasiyana. Nde anthu amapanga anokupikisana kuti ine ndikhoza kupanga supplies zimene zozo ndamalemba kalata zawo zija ndikutumiza ku bungwe lija amati PPDA. Public Procurement and Disposal of Assets. Mene tinayikira malamulo a dziko lino. Ndiye waja maunika zimene zijazi komanso amachita kalibu anzathu awa omenyana ndi katangale Anti-Corruption Bureau kuti afufuze mbali yawo kuti pakuoneka zakatangale apa. Ndiye amene aja amapezeka kuti agwira ntchito awakatangale wamafufuze akaona kuti palibe povuta amati ife kuno tilibe objection. Then zimapitanso ku PPDA. A PPDA aja amakaonanso akakhutisidwaso kuno no objection. At that point zimayenera kuti zimezi zipite no kuja ilese anala Eskom zikwena zibwere kwa Eskom kuti Eskom anthu atabida ife tibe vuto mutha kupereka no go ahead achite supply. However kuyambira 2012 kudazabwera kabungwe kameneka ka GCU kameneka makhala mu office ya OPC kuti kaziunika ndi ntchito zake malingana ndi mmene tidanenera tikunena kuti zili mchingerezi kuti the government contracts unit is mandated to review, consider, vet, negotiate and pass contractual proposals before they are concluded and agreed between the ministries, departments and agencies of the Malawi government and other parties and stakeholders. Notozekana khanga tikankhapakati kuti no zikaenda kuku asanagwirizane ndi ma suppliers aja ikuko kazikapo zonena nena zawo koma sindinapeze lamulo limene nakakhazikisa pese kuti iziti parliament dakambirana kugwirizana koma kadabwera ndithu kuti kazithandizira zimenezi. Now chimene tikubwesa nkhani imene ndiyokuti tikufunsana mafunso pano. Kodi kameneka mukaona bwanji achunga mu ndondomeko imene tafotokozera papamo kuti atatagwirizana ena onsewa amene tidapasa mphamvu ndi lamulo pamazabwera kanthambi kameneka nkuzayikapo mlomo wake which can either say it's okay kapena tiunike zina ndi zina. Tikuchita bwanji ndika unit kameneka. Ankhwenda vivi zinthu zambiri tikamaziyamba mdziko muno timaziyamba ndi cholinga chabwino koma kenaka we lose that purpose down the line. Ine ndikukhulupirira kuti pamene government contracting unit imayamba mchaka cha 2012 cholinga chake chinali chabwino ndithu koma chimene chimavuta nchotena kuti tikamakhazikisa bungwe ngati limene lili tizifunsa funso lena kuti kodi tingatani kuti so bungwe limene isakhale abused chabwino chifukwa muona kuti ASCB amatha kupanga question a PPDA. Awa amatha kunena kuti apapa ifeyo sitikupanga vet. Ngakhala a PPDA amathaso kunena kuti Eskom kapena bungwe lanje kandi government department yotani izi sitikugwirizana nazo. Simunasatira ndondomeko malamulo awa. Ndi ndani amene amafunsa government contracting unit? Ndi ndani? If government contracting unit mukati muione ikuoneka kuti itokhala yamphamvu kwambiri kungoti sima kambidwa kwambiri koma ndi yamphamvu kungoona ku office kumene akhala ili ku office ya president OPC ndiye iwo anene kuti ife contract tikuonera kuti musapange kodi PPDA ndi awa ndi ACB ali mphamvu muona kuti yanja sitikunena kuti it's being abused but what we're saying is tikamakonza zinthu mdziko muno then tiziganizira pamawa samanguyang'ana pano
Right. Kodi ma-institutions amene wawa kodi mabungwe amenewa akuthandizira motani komanso atha kuononga motani ndefunso limenelo. Yeah. Ndiwe ukayiona nkumaona ngati kuti mwina bwanji tinakabwera poyera komanso bungwe limeneli lithaso pena pake kumapereka nkhawa kuti ndiye kuti we don't trust PPDA enough. We don't trust ACB enough. Chifukwa ngati ACB ikugwira ntchito yake bwinobwino ngati PPDA ikugwira ntchito yake bwinobwino one would wonder kuti kodi mwati GCU ikugwira ntchito yotani. Nthawi zambiri mukakhala ndi makomiti tambiri ngakhale pa mpingo siziyenda. Nthawi zina kuchulukisa kwa makomitiku zimakuwuzani kunena kuti anthu akukayikirana. Makumbukira nthawi ya mafuta mu ulamuliro wa Achakwera. Inafika nthawi panali makomiti katambiri presidential technical committee on mafuta. Koma mafuta amatheka. So kukhala ni makomiti ambiri does not mean efficiency. Nthawi zina zimasonyeza kunena kuti pena pake ena ake asakukhulupirirana. Chabwino. Ambuya Bishop ayamba choncha ngoni wawo. Tipereke chitsanzo mwina ngati ku company ngati yathuyi. Ku company ngati yathuyi ya Times kuli procurement department. Imene imayendesa zonse. And imene tidapanga kuti mkulu wa company yathuyi sangalowerere opoya. Ndi chimozimozi ma parastatals, ma CEOs, they cannot interfere with my procurement. Atakhala kuti alowerera ndekuti akhala kuti akuphwanya malamulo. Now GCU mukayiona nchifukwa chati tinayibweresa pamene tili ndi mabungwe amene akuvomerezedwa ndi malamulo kuti aunike zimene zizi bwinobwino akakhutisidwa ndekuti zinthuzo zili mchimake bwinobwino. Why did we think kuti pakuyenerabe pakhale wina azizaunika zinthu ziwiri zimene zizi nkupereka maganizo amene akhoza kukhala osiyana ndi ndondomeko yonse ija kapena kuvomerezerana ndi ndondomeko imene idakhalira? Ndivomerezana ndi ngataviyo kuti makamabwera masombenyawa amakhala abwino kwambiri afa kunena kuti mena ankayamba they said we want to value every contract so that the Malawians should benefit fully from that contract. Amina tikumpatsayo kuti athandizira Malawi zenizeni. So PPDA ijati tikhulupirira koma mwina itipatsa munthu amene masombenya athu sakhala kuti tikufa akuyendesa akozi kuti pamawa osokoneza. So ifeyo chifukwa sinanga imene jayo mukayiona GCU ndi boma tidzivomereza munthu amene zimene akachitazo zifanane ndi kuti Amalawi akachilandira chinthu chichacho akozi kuti talandira chinthu chako azivomereza pa stage yake. Okay, kuti zitadusa kose kuja ndeyiwo azivo kapena before zisalabire kuna PPDA anachiganiza kuti adzivomereza kuti PPDA yako ikavomereza iwo achadziona kuti okay izizi you can go on now all is well. But amene akaganiza zimenezo anaganiza bwino koma sana kudziwa munthu wandale. Chabwino. Munthu wandale anamuyiwala pang'ono. Chabwino. Chimene anayiwala kwambiri inali ndale. Chifukwa chonena kuti munthu amuganizira kumene kuja PPDA ndi ma technocrats ndithu. Amene akamatenga nkumaliza sajowa paper to paper. Sanga bange verify munthu amene akudziwa kuti alibe capacity alibe kuthekera alibe chani. Inde wa katangale sanga lepere koma ndikukhulupirira kuti katangale bomo chifukwa mazapita ku ACB. ICB kuti nawo katangale mwene akuganiza afune aone tsetso guys ababa mutojetsa manja. Right. Koma kumene kuli bomba ndi ukuku sopano. Government contracting unit. Chifukwa kumene kuja akachiti D. Awawa ama technocrats ndi ana auku. Chifukwa PPDA ili pansi pa chief secretary. Ndiyo ndicho chocho. Yes. Chief secretary ndi wamkulu inde. Ndiye ndikunena service chose. Siri kunena tikungonena from 2012 to now. Yeah. So aba mind maboma ngapo kuzafikira kutanda uzati maboma osama mabwerawo amagwirizana ndi ganizo kuti this is a good idea. Kwa lina likanangodabwa likanakathesa ka unit yes. Koma from 2012 it means we have been agreeing kuti I think this unit is important. Ndipo ineti koza kunena speak kunena kuti kuyankhula za yakaka nkofunika kwambiri. Chifukwa ini yakewo sanga kadabwe. Yakaka unit ko. Ngabwino. Sanga kadabwe. Oyina kuyankhula ndi fair ndabetie kawondo akaka mukakhala pansi mukaunika kuti ndikoopsa. Kuopsa kwake nkokuti tiyerekeze maaujenata kuita viwi company bishop tafumuka company ndi apezo kuti kumapetoko samvane ndi bwino angatani auza kuti tamuto sana olopopanda chifukwa chifukwa chakuti konseku chadu saku chako ndi ma technocrats pamene ukuku
political mind salowe munthu atakhala kuti ndi professor atakhala doctor la koma ngati muli ndale kaumunthu kaundale kacha sikamachoka Chabwino. so ndikwafunika imeneyi ndithu kuyiunika kunena kuti kutsogolo kuno tidakhulupirirabe awa a PPT acha Chabwino. sinanga magwira ntchito zaka zonsezi Yes. and these PPT they are mandated Yes. Yeah. gazetted udakonza magwira ntchito pamene iyi sinzondika ya Inamba bwanji. inamba bwanji Yeah, sitikupeza lamulo limene lidachita establish GCU. Mwamaliza nthawira kwa ngoni wawo. ngakozipita Angoni wawo. Titaona mmene tidayikira malamulo athu, sitimafuna pazikhala element ya ndale. Nchifukwa chake pali mabungwe ndithu amene they are non-partisan. That is what we say. Very independent. We have SCB that must invent. When we realized, kuti maybe PPDA Bayoka may not have the capacity to detect fraud, corruption, bribes, we said, why don't we bring in SCB as part of the process to check on those areas, which are very sensitive areas. PPDA, SCB, why are we bringing in Kabungwe, Kamenika Kuonika Kudindika Ndale? Are we now trying to politicize a process that otherwise must be professional from start to finish? How do you see this coming in? What value or how contaminated is it? Are we poisoning the well with GCU? So tikamaka nkhani ya mabungwe ngati PPDA, tikambe nkhani ya SCB, tikambe nkhani ya government contracting unit, mabungwewa kuti muona kugwira ntchito yawo. I don't think pali wina aliyese amene angamanena kuti ayi kodi SCB kuti ayi pamene pagona nkhani ndi ndalama basi. Right. Chifukwa chonena kuti ma contract abomawa we are talking about ma billion. Anthu tusamalimbana ti ma contract ta 20,000 ta 100 ayi ndi ma billion awawa ndiye munthu andale akuona kuti kodi who is getting the money from the government. Chifukwa munthu amene ali ndi ndalama amakhala ndi mphamvu. Amene ali ndi mphamvu can be a threat. So apapatu nkhani ndi makhala yonena kuti tione ndalama zipita kwa ndani musanamalizise kumulembera cheke munthu tifuna dzinalo tiye wache kumudzi kwawo tikudziwe komanso kuti ali mbaliti. To be quite honest zimachitika zimenezo chifukwa if you ask me tinakakhala kunena kuti awa a GCU amaona tingwereke zote mayina amabisa kuina mabisa kumangolemba A, B, C, D. Then you kumangoona merit imene a PPDA and SCP agwirisa ntchito. I'm sure that will be fine. Koma ka munthu kamabwera apo kunena kuti mwati uyu kumuzikwa kuti Ni ndani amene? uyu lilongwe kasiya uyu mulanje uyu rumbi sikwa kwache hanawo. So my elements amene ndionena kuti amabwera apo pa umunthu. So all we are saying is tikamapanga ma systems tisamangoziyang'anira ife tokha lero tiziyang'anira kusogolo because that can come to bite us because as far as I'm concerned ndikunena abe tifunda imene mosimikiza kunena kuti ngati panali element imene timayikayikira mpPDA tinakayionjezera. Ngati timaona pena pake kukayikira kuti SCB tinakathaso mwina kukuyika njira zina. Koma the way it is, the moment you put politicians kapena anthu aku office ya president ndikwauza kunawonso akhale nawo mbwalo limene inu munaonapo pamakhala ma meeting ena onena kuti abwana ali pamenepo iwo ali pamenepo ndeko bwera mlendo pa meeting ena simungayankhule yankhwenda vili Zonadi. fa bwana mkulu amakhala kuti pamenepo owatakhala kuti bwana mkulu zimene akuyankhula Ndizopoyira. inu mmakhala chete mmakhala chete. Now Zonadi. can you imagine government contracting unit mule akulu za executive now amene nkuzanena kuti sinali ayi kapena muikepo iyi kapena APPD anena kuti chani ndi anawa ICP anena kuti chani independence ACP timayichula kuno kunja koma in practice we know anthu amene aja they are not as independent as they want to claim or we want to claim as a country. Ndipo mboni ndiyeni yakewo amayankhula kusaluka amamasuka ndipo atakhala kuti ali ndi mwayi womati alembe chikalata koma cha anonymous atha kuchitulusa chachikulu. So for me it's again asking ourselves as a country kuti kodi tufuna ukonza zikoli kunkhani ya corruption kapena chifukwa njira zinazi zitomaononga zinthu moloma ukonza. Ambuye Bishop, titakhala kuti tikufuna tizimveserana ngati dziko nkumauzana zoona kuti chinchola kuyika tenti chotse kapena pa mpabwino tonjezerepo GCU titani nayo. Do you still believe kuti ndiyofunikira kuti ikhale mu procurement process
ya kumene ikuyendedwa bwinobwino ndi mabungwe amene adakhazikitsidwa ndi malamulo amene tikuwakhulupirira, kapena we still have doubts that tikuyenda tibwezebe chinthu china chimene chizikunika mabungwe awiri amene amatithandizira tisanafune kugula katundu? SP chopsa kwambiri ndisadanga fusola njakuti zikozotheka munthu amene akunkayikira kuti kucha kuntunda kucha kuti uyu musamutenge nkukhala munthu ndi amene akuganiza kuti mwina ndi wachipani china koma ntchitoyo yoti akagwireyo ndi yabwino kwambiri, ndipo contract imene atati wayiwina akhozosinditsa moyo wa Malawi. Koma chifukwa choti munthu uyi mwadziwa kale kochokera kwawo mukuganiza kuti atati watenga ndalama zimenezi kutsogolo aza kukhiyani kanenge ndimeneyo apezeona kuti munthu ujayo mwamusiya makatenga munthu wina amene adigera zinthu ku Malawi kuno chifukwa choti mwamukonda. Munthu ukamukonda samakhala ndi mtima wogwira ntchito mofanana ndi imene munthu amene simunamkonde. Munthu amene simunamkonde akadziwa kuti watengedwa sanakondedwe amachita bwino, pamene munthu amene wamkonda amati amene aja ndimacheza nawo. So at the end of the day tikumapeza kuti tikukoza misewu yongoti kupanga lero mawa yakumbika chifukwa timatenga anthu amene ati akontrakt chani napanga chonchi imene jabwa anavomera kale. Solo muti angotenga phula ndikutenga magala nkuyikapo ngati tala. You don't fear because you know kuti you have been favored by the munthu anthu akuluakulu. So ndimaganiza kuti akakaka sikanyama kabwino. Sikanyama kabwino in the sense kunena kuti sikatithandiza kutionera munthu amene ndi wa neutral. Komanso nditengera omwe ino anzathu amene ndi makhumucha amene mawina ma contract taonani tsopano izi zikuika ndi mavuto. Chowayikira mavuto nchakuti tamaphunzira kukhala neutral. Ngakhale ndi zovuta you must try to be neutral. Kuti mukawina ma contract aja musamati kupita uku chifukwa anthu enawa ndi anthira kuwiri amati adyetsere uku adyetse in the process kudziko kunoko ndale zathu zindi intelligence zimene munthu ukhoza mali kuchenjera koma mwamodzi akakukhira akudziwa chimene tradhouse ineso kukuvani akakukhira Amalawi timakhiyana akakukhira akakulwa kapena limwe kuti akanene zabodza zawina amatha kumpweteka mdzawo. Muli ndi ma contract abwino amene olomuti apanda kuina ku Malawi mukhoza wina ku Namibia ku Botswana. Zikhala choncho kuti munthu uzipwetekeka kwanu kumaka wina kwina. Okay, so my point is asatangwanike kwambiri ndi anthu andale. Kuopsa kwa ndale ndikonena kuti amene the one who is favoring you today will not be there tomorrow. Munthu amene akukondale ndale ndi zopusitsa kwambiri. Munthu amene akukondale lero kupangitsiro kwa chigamulo cha mwamba akachoka umavutika kuti munthu wina amene wabwera akukonde ngati amene amukondera wina chimapito ake wapezero li mastipas. So I need to balance it. Koma akaka sika bwino. Akaka nkofunika kasunthe tidalire awawa PPTA internet. Ngoni wawese muyankhula ndi mafuna ndifunse ndisofunso muyankhula and I'm putting you on the spot as well. Tikaona ubwino ndi usabwino wa GCU tinene zotani going forward ndi mefunso nemfuna yake. However fundo imene anabwesa mbeja fumukai kuti ambe bishop kuti tiyesese kuti anthu ama business asama pange mwina kukhala ngati kulowerera ndale ndizotheka kuti pamene business yako yakula kwambiri you know ija kuti ukalipira even msonkho emwala imaziwa kuti ngindiye kwalowa anankula ni mkulu wina wa amene amapanga business mziko muno wachikulira nandi uzati awanda sizingatheke umafika pena pache iweyo you have no choice. Your business is there for and anthu andala maziwa. Can you do business on a large scale without you getting involved in the politicians? Mau okuti ungwiro katinene kuti kandi integrity pa business ndiwovuta kwambiri kuno Malawi. Ndipo ngati pali mau ndikhalidwe lovuta kwambiri pa business ya ku Malawi ndiye mau amene wa integrity. Integrity ndiye kuti pamene zimene ukamba ndi zimene zikuchita zikugwirizana. True. Ambiriwa a business kuti muamve olo mucheze nawo akuzania corruption ikuononga dziko lathu koma kuseliku ngati pali anthu amene akupangisa kuti corruption ikhala ni mizu mdziko muno ndi anthu a business. Chifukwa ndikuuze nichi nthawi zina focus yathu imakonda kukhala pa anthu andale. We attack them as so much. Koma amene amakhala akudyesera amakaputa dala kukaputa dala anthu ake amakhala business ndikupasa scenario amabwera atu amachita ina kapu chasa nalo even mboma munthu wamkulu tangomva kunena kuti mukuyimirira ayi fetatiya
yeah no uthandiza ziko can you share your account ndikuponyereni ya misonkhano iwiri itatu mene imavutira ndalama ya kampeni wapereka account nthawi yomweyo kwasasa 100 million utere kama utatha mafuta athira utere ma hotel bills akulipirira kenaka yazafika nthawi yoti walowa mboma wawina kuli nsewu wokuti umangidwe ndeye uchamakuza kutumira text achimwene mulipo ndimangofuna ndikuziwiseni kuti kuseliku ndaponya kachani ndaponya ka document kansewu ife tipange zothandiza inu basi uyankha kuti chani ndiramuona jakale so muona kuti a business ndino anthu amozi ndi akamapanga zimenezi amakhalanso akuperekanso kumbali naye so ngati consequence imakhala ngati kuti ndi game yeah exactly so what we are saying is we have a problem with you as well. Now mwafusafusa bwino nena kuti kodi ndizotheka kuti munthu at a high scale utopanga business malai muno opanda katangale kapena opanda kudyesera munthu wina the answer is it is difficult koma ine ndimakhulupirira kuti munthu amene amapanga zinthu zake za integrity siku limafika limene mmanena kuti nonse ngakhala akuba onse amakhala pansi amanena kuti iyayi bwana ndamasunge uyu chifukwa onse wamakayikirana ndikupasira chisanzo very quickly ndi munthu wina ngakhala ukuba masakapo pakubapo amasakhala umabona uchanu chabola ali ndikuba kwa integrity ndikupasira chisanzo cha nsanga yes amfumu panali achimwenena ake ndanzanga andi company ndithu ya construction apanga misewu ndiye amwene ndopemphera ndamakana kuti namwene onthu atale siningampase ndalama ndiye wina anampempha kunena kuti amwene mukuoneka kuti ma qualifications osalipo munati mwatipasa 20% anse uja mutenga ndiye akuti amwene ngati mulungu amafuna 10% inu ufuna 20 asizingatheke ndi ndalama zimene zindilibe ndiye amango amana ndiye ulendo wina anthu ajama amapereka amadyesera aja anapezeka kuti ali ndi ma contract ambirimbiri akukanika kuti amalize nangasiza chuluka ndi panali pena pochepa chabe atanena kuti ase bwanji uzandithandize ndikupange subcontract iwo ndipangire apa ya ndanakapanga ndi mtima wonse kunabwera dona wafika tifuna tione ma contract onse ma project onse amene mukupanga ndikuona dona wafika ku office kumuitanisa contractor akuti amene anapanga pene pachandani akuti akuti napanga subcontract amene ndamene ndikufuna akuti achimwene napeza contract chifukwa cha kupanga zewu ntaitayidwira kalibu and mawu ake ananena kuti tisamanyozere kunena kuti comes a time imene integrity speaks for yourself kungoti nthawi zinasunga dziwe how long that may take maka ino ametha mapemphera muzikhulupirira kunena kuti mukamapanga chilungamo pa business mulungu amakhala akuonani ndipo awati amapanga business ya chinyengowa it's a matter of time ndawo timaona momwe akasintha amakhala kundende ndi awo amakanika kuchidya chuma chawo chomwe kumakhala kutembenuka chopanda mtendere chopanda ndaliso chuma chawo so all I'm saying is it is difficult koma for Malawi to change we need a business where takuima nkonena kuti ine kaandikana ma contract koma ndifuna ndikhale Malawi mmodzi opanga ma contract mwa chilungamo time will come for you chabwino tivote GCU kwani vote ndi GCU tivote muno GCU ipitirire kapenayi ndeti vota poyimika mkono amene tikuti amene ayitite amene biso what current ikuvota kodi ufulu watu ali ni mphamvu yothesa GCN ndani ife angotimva anthu ife ngati hot current munositi kuvota ngati ndani timika mkono Okay. mafuso ndawi ndimona ngati nakha secret yayi amene biso tili anthu atatu mlomo so mavoti ndi atatu amene akuti GCU ite timike mkono Ene mapaka vota. ine ndikuitani sana amene tikufuna kuti GCU ite chifukwa tikukhanga tikubweretsa ka element ka ndale mu procurement timike mikono so no mina mnake kaso option ine sininganene kuti ite as such koma ninganene kuti tipange review tiunikeso kufunikira kwa GCU ndipo ngati kuli koyenera kunena kuti ikhaleko tiyikire ndondomeko zake zone kuti zigwirira ntchito komanso malire yake ndiye tiyikeso
tiziunikiraso njira zoti tizitha kuiunikira in other words izikhaso accountable koma ngati kuzonsezi kulibe ndezipita Well, ndetu unika ndani. amata GCU. ndana tayunike ndani GCU. ndana tayunike ndi parliament ndibati kunanazo kuti tikafika malamulo tikanafuna kuti unikidwe ndi parliament tikanayipitisa parliament nkhani imeneyi. is it too late? That's why we are saying for now, until we decide what we are going to do with it, what are we going to do with it now? Because it will have to continue working. Yeah. So the question that we are asking Being now, political, kuti chinthu chimene sichikutibwetsera zotsatira za bwinobwino. Ineyo my vote is. kuti nanga mukuzemba zemba bwana. Okay, ndikuvota. Ete tivote tu. Mesa tikuyimika mikono. With an explanation. Afuna pange explanation. Ni option are we? Yes. Yes or no? Yeah. Yes to Bujeni. GCU kuti ipitirire kapena no isapitirire. 100% yes to PPTA. 100%. tukamba za Tukamba GCU za PPT. namwe lolo ndale no Kuti simukumva bada baby shop. Kudwala ndeni kufusa kuti mumwaphala kapena mujasima mungane kuti ndi mwafanta. Fanta sinayikepo apa mangusoni. Mwadwala ziwiri basi mwadwala ndeni kufusa kuti ambuye bishop. icho okay isacho Mwaphala mujasima ndemuzira ine ndi mwafanta. Wakamba za fanta ndani. GCU ipitirire kapena ite. Yes ipitirire, no isapitirire. Ndeti kuti amene tikuti isapitirire timika mkono. ineyo ndikunena kuti in its current form Yes. GCU yenera kumapita Ine sinavota. Ambuye bishop. mwina atanena kuti ayikonze akayikonza mwina titozanena kuti ibwerere but the way it is now ayi Ambuye bishop If they ipitirire cannot manage to review it, ipite. chabwino. Yeah. Pakuchitika sondale mkati mwa muno ndikuziona. Chifukwa fusolo interested for. Abandale zikuchitika apa basi. What? Abakana ndani? Koza kumpweteka zana. Akoza kumpweteka zibamba. Chabwino, tipita ku break ya Ceres Enterprise proud sponsors at the hot current. Tikabwera tipitirire ndi nkhani zina khalani pompo. Selly's Enterprise, your go-to for top quality electronics. Like and follow our Selly's Enterprise Facebook page to access our catalog. Selly's Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Kupitirira ndi program yathu ya the hot current pano pa Times Television, TTV, komanso pa Times 360 pamenepo ndi pa YouTube, pa Facebook, ayi ndithu pamenepo tachokapo tasamuka. Apa paso pakanema imene mukuonera nyumbayi tikhala tikusamuka tizipezeka ndi pa YouTube po komanso kusogoloko ndithu pakhala ka app kamene muzionera. Mukachita scan muphunziriretu. Mukamachita scan apopo ikutengerati straight ku YouTube kwathu kumene ikupezeka program imene. Ndeti kunena izi mobwereza kuti chonde tiyendere limodzi pamene tikusintha zinthu zina kuno ku Times ncholinga chokuti tikutumikireni bwino. Nkhani yathu yachiwiri ni nkhani imene amalawi ochuluka tikukambirana zokhuza mulalo granular fertilizer production factory kuchemera kudowa. Mchemera kudowa pepani munthu ndine wambali nayi ndi ma pronunciation ena amavuta mchemera kudowa. Now nkhani ndiyo kuti kuyambira mu tinene bwino mene nambira nkhani imene idayamba March 2025 pa 24 March pamene Napoleon Dzombe adabwera ku bungwe limene limayaunika kuti kodi pamene tikuyamba zinthu zikhuza bwanji nkhani za chilengedwe imene timati Malawi Environment and Protection Authority MEPA osati and Malawi Environment Protection Authority MEPA. Ndekumeneku kuti munthu uyambe zinthu makampani kaya ukambe zokumbakumba zolimalima amaona kuti ukamapanga zimene zizi kodi chilengedwechi uchisokoneza motani. Nde pali ma stages ama report yomalizira imakhala ya technical. So kuyambira mu March 2025 kuzafika pa July pa anthu akhala kuyankhulisana. Chimene amalawi ambiri akuona ndicho kuti adzombe ndi factory yawo ali ready. Adayika zimashini tiziziona zimashinizo zimene zili ku factory imene zoti zizipanga fertilizer iwe chimata taziponya mazithuzi za ku factory kumene kuti amalawi aziona pamene tikuyankhulisana nkhani imeneyi. Nde kuti adzombewo adabwera ndi mashini awo kukhazikisa factory imene ili ku dowa kuti azipanga
fertilizer. Malingana ndi mmene akufotokozera akunena kuti kampani imeneyi ili ndi kuthekera koma tulusa 30 to 40,000 metric tons ya fertilizer amene ali ophatikizayi pa ola limodzi, kutanthauza kuti akhoza kupanga fertilizer kuti amalawi tonsefe tikhoza kugwirisa akuphatikizapo ndithu NPK amene akhoza kupanga kumeneko. Now nkhani imene ili mkamwa mwanthu ndiyo kuti bungwe la MEPA likunena kuti sadamalizane nawo iwowa kuti apase chilolezo chokuti apange license. Anthu ena akuona kuti kodi ino amepa muchedwesa bwanji nkhani yabwino ngati imeneyi imene ikhoza kuthandiza dziko la Malawi potengera kuti fertilizer akutisausa kwambiri, tikugula bodula chifukwa amachokera kunja, komanso ndrama yakunja ikutivuta kwambiri. Izi zikhoza kupulumusa forex, komanso zikhoza kuthandizira kuti Malawi nzathu akuchita produce locally, nkumapereka ndoti mitengo mwina ikhoza kutsika, tikuganizira choncho. Ndiye pali mbali ziwiri zimene zikukokerana. Ena ndithu akubwera kuyang'ananso mwandale kuti akapena anthu mukuyang'ana adzombe kuti kodi amachokera kuti, ndiye pa chifukwa cha ichi mukaphinya kuti musapase chilolezo, kapena ena mufuna mubadyabe zimene zimachitika pogula procurement ku fisipi, ndiye mukutchingira. Ndiye timati tikambirane nkhani iyi muona mtima, titagwira mkono pa mtima apa kuti tiyeni tikambirane nkhani muona mtima. Ndiyambe ndinu Ambuye Bishop, mukuti mukayimva nkhani imeneyi yukhota mchira nyani pati kuti tisakhale ndi mfundo imodzi imene ikhoza kuthandizira kuyankha mavuto amene tili nawo ngati dziko a fertilizer? Pali magawo awiri, pali gawo ya MEPA ndiye pali gawo la eni company imene tikuyikambayi, imene kuwaona anthuwa chilungamo cha zonsezi akuchidziwa kuti chimene chikuchedwetsa apa ndi chakuti sinanga MEPA kuti atsala ndi pepa lina technical report imene ayankha adzombe mu July momwemo, ndi adzombe akuyenera kuti ayankhe zimenezo abwezereso ku MEPA kuti amepa akaunika zimenezo akakhutisidwa ndi apase chilolezo. Process imeneyoyo ine ndikuona ngati sivuto imeneyoyo yoti akapita akapange mwina zikozotheka kuti pali zina zimene zachedwa ndikunena azolemba ochedwa adzombe zimenezo ngati zilakhala zofuna kulembedwa, ine ndikhoza kudandaulira kunena kuti zilembedwe, chifukwa chonena kuti olo ine mutakhala kuti ndinu mwana wa president, koma ngati mufuna kupita kunja sindikukhulupirira pankhala njira ino mukapita opanda passport. You still need to have a passport. Ngakhale muli mwana wa president, passport. Yes. So it's very important kuti ndondomeko itsatidwe, koma passport ija chimene mazasiyana tsopano. Ukakhala mwana wa president sumadikira masiku 60 amata kusegula immigration amata kusegula pakati pa usiku ka printer ndito machine kuliza machine kuti mwana wa bwana mawa ali emergency akupita kwa jene kwa waya amalizira kwa jene kwa ngoni wao akupita kwa ngoni wao. Yes. Yeah, so mutsegulireni. So the same with this kunena kuti ndondomeko ikutsatidwa. Chimene amalawi ndawerenga kwambiri yes. Chimene Malawi akulira kwambiri nchakuti ifeyo takhala tikulira ku Malawi kunoko zaka zonsezi. And you know fertilizer siwa chimanga siwa foja. Fertilizer tikunena panoyi ndi moyo wathu fe Malawi. Amene chinakonza theka zimene zonse ndi kuti chili chonse chimene chikukhala chikudula panochi chikozo kuyamba kutsika foti tikangolitsa sokonekera ku chikumbeko olo zafoja timanena sija olo anda tigula $1 sinikazana ndaule chifukwa cha kuti fertilizer tagula more cheaper. So challenge yagona pakuti ukuku akuti process ija imatha kutenga chaka chathunthu kuti amalizise. Actually mukatengera kuti from March 2025 zafika pano ndoti tadusaso chakacho pano tili mujani muno tili mu June 2026 yeah. Ndiye kuti process imene ngakhale amepa kuzadandaula kuti pena pake adzombe adachedwa ndi 9 months kuti abwere ndi feedback atauza kuti akakonzeni pakuti yes. Koma ndipo nthawi ina munaona sokoleri kuti adokota aweruka anesi aweruka ndipo alandi alamulo kuchokera kwa mlonda kuti tikakagona ifeyo pasamapezeka munthu obwera kunyumba kwathu. Mulonda imwe ujana uzidwa uja kuzaona mene patient akuonekera umazanaba kuti akuthamanga akugogona exception ija baba chonde ndi mene munthu ali ukuchonde mawa safika munthu kati puli mutsirene pali kuma office ino kuno ku Times sinu aku office yayi ino nda ku ntchito ndikuzeni mawa nali nkamwa kunoko kuli lamulo kuti munthu akafuna kupanga nafe business
azitipasa 48 hours kuti timuthandize bwinobwino ndekuti ndi masiku awiri amenewo koma imafika pena mbuye bishop imafika pakati pa usiku landira foni 12 koloko angoni wawo kapena ine akuluakulu mawa 10 koloko muzagwire ntchito meeting tipangeza kuti amfumu timayamba kususana potengera magini kufunikira kwa chimene tifuna tikapangecho nkumuza abe munthu uja komano going forward abwana muzitipasa 48 hours so ndimangofuna ndi kuti tisakhale ngati dalemba pamwala kuti sitingasinthe zinthuzi pempho langa tisanapatse aujenda kuti kunena kuti manitira ambuye atikombere mtima titangochotsapo mmene mumu ndale zimene zikuganizidwazi ambuye atikomere mtima chinthu chinthu chofunikira kwambiri kumalayi kuno kwambiri so anzathu amene patamva zimene mwanena kuti ayi zimatere koma ndimapempha kuti musabange chifaida mu office aboma timaziwa munandidula pati kuno ndi kuntchito pamene kuboma ndi office mwabuzi wa office kuti anthu amafika kuchola kai mpando kumagwedeza miyendo office kuna mkuntchito amwene inuyo ndimakuimbira ni foni mkumandi kuzona ambuye bishop mundidikire chonde tiyankhula na 12 9 kolokoto muli kuntchito amwene pamene anzathu ako office wa amatha kuyankhula ndi ase taima kaye utandiona koma kutsuri pali pepa lofunika kwambiri limene kozo tati anthu akufa sikumepa kukhala sizokhati kwamba panosi koma maofesi ambiri aboma apitsokolere anthu amalowetsa chibwana and that thing olo atata akwiye sakandipeza kwathu amalowetsa chibwana zinthu zofunikira sukuli pepa munthu person mapeshoniya mafoni sayankhidwa timwerekeza abambo athu makolo athu aife akuvutika mafoni sayankha kumango wanamiza chiboma chonse chakagwidwe ntchito amati kuno ndikuboma sitithamangisa zinthu so you can review this kuti pali zinthu zina zofunikira ngakhale kuti azipasa period yotani koma muziyang'ana ndikufunikira kwa chinthucho kuti ichichichi tatiyeni ngati mukuona kuti alephera mukokeni nchofunikira chinthuchi chabwino amngoni wawo mmene akuyankhulira ambuye bishop kuti yes malamulo alipo apa koma pazikhalanso zinthu zina zimene zinena kuti process tikhoza kuthamangisa nthawi ya covid tinkanena kuti vaccine sitingampange tisanaduse zaka ziwiri ndimene tinakhazikisira kuti bwene ukatemera amayenati aduse madongosolo mwina mpaka zaka ziwiri tikupanga koma anthu ataona amene timapululukira anaona kuti guys 2 years ikatemera muzampakira ndani there will be no one who have been all wiped out so inadumpha maprocedure enake but I'm mindful to say as well kuti kodi sizakhaso ife tomwe amene zabwere pano una kuti kodi adzombewa adumpha ma stages ena chifukwa chani akudyesa nina yake tizibalance bwanji ambuye bishop kuti titsatire mmene madongosolo amene akukhalira but at the same time kusatira madongosolo chisakhaleso chipinjo choti chitigwire nkulephera kupeza zofuna zathu even pa nthawi imene tikupumira pa oxygen tikukhala ngati kuti we have all the time in the world we don't have forex we want fertilizer somebody is trying to provide a solution how should we talking to each other kuti ikhale a win-win situation angoni wawo dongosolo ndilofunikira pamalo chifukwa dongosolo limabweresa order koma dongosolo ali pa anthu ena amene amachita worship dongosolo mukamba kupembeza dongosolo limatha kukhala mpeni umene umatha kubayani ngakhale amene and zimene zimakhala ngakhale ku mipingo pamakhala zinthu zonena kuti timatha kupanga decision kunena kuti chifukwa chakufunikira kwa chakuti apapa bwanji tipange motere ncholinga chona tikwanirise the bigger aim the bigger idea timatero ndikupasani chisanzo ife takhala makhalapo ndi maplayer onena kuti akusewera ku national team ndili form 2 I think nzathu ankasi mozi ankasewera ku national team and anachita ine nthawi yoti tupita tufuna tikalembe mayeso sukulu inachita kunena kuti ayi uyu timpasa weva anapita kasera national team akatumikire ziko kenaka anabwera anazamulembesa anakhozaso now if it was about malamulo amene esamayenera kuchoka kwasera mpira koma naona kuti there was a bigger cause the bigger cause was national interest apita kasera national team kenaka abwera mayeso atani alemba ndipo pena paso machita kumuthandiza kuti apa upange motere what I'm saying is nkhani is the spirit in this story adzombe asapange ma shortcut zimene ife sitikuyikira kumbuyo za ma shortcut and we will not we don't want shortcuts chifatu kudziwa kumatokhala ma complications ena amene mawa tizamba sokulira ifa malawi koma tunena kuti anthu mutaona kufunikira
kwa investment ngati mene iyi oloto atakhala 9 months kulisa kubwera what was the problem calling Watsatira. inu mutakalize mukuchedwesa tikufuna chinthu chofunikira ngati khalani tikuthandizeni imene malembera chinthu chofunikira ngati timatera even ndikuzani za kusukuluze amatha kubwerapo ena utakanthandizeni wakuti ukanthandize apange masamu aja ndofunikira kwambiri we need that person kuti nambala yokhoza standard 8 pa skulu ino ichuluke so all I'm saying is paumakhala zokayikisa on how this matter is being handled now tikayilowesa kundale it makes things worse now alipo anthu ena amene akumaona kuti iyayi chifukwa cholenera kuti mwina ndoku central region iyayi MCP nonso nkumabwera ineyo nding'alula pamene ng'alulani chifukwa nkhani idayamba atumali chi 2025 inu Amalawi Congress nkhani isiye ife sinotenga mbali koma tikunena kuti muisiye chifukwa chake ndichi munali mboma mmene amayamba azombe apamene amayamba munaliko mukanafuna kuti mwina fota maganiza kuti akhala azabweraso nde pano palibe komano analipo but you were there how much support did you give this person kuti mumalizise nsakasaka tisanapite kuchisankho exactly panaye zinthu zambiri tinaona mukuthamangisa machaka misewu bwanji amachitona kuti msewu umene uthesakasaka tifuna nthawi ya kampeni msewu umene ukhale utatha why didn't you do the same ndi factory ngati so pasaloweso ndale msachenjere chifukwa cha ndalezi inunso akuboma a DPP kuti asaonese kuti akunkhiya wa MCP ngati akhulupirira kuti azombeuka aonese nama inutu kampeni yanu imakhala yachimanga taganizani fetereza ramapezeka mochipa msiku anthu ndikumadya kanka anthu kumadya ka 6 ka 7 ndekuti mwazigulira second term so muziona zinthuzi kumachosa malo andale maso andale can you think as Malawians amene mmayikonda dziko lanu pamene azombe sakuchita bwino tapita mukathandize because we need this investment timafunika investment ikalekale chifukwa fetereza ndi wodula inu ndi anthu angati angachita afford fetereza mdziko muno fetereza wadula koma kungokhala ndi fetereza kuti awapezeka pena paliponse it means food security tayikwatisa it means even muthawu mapanga export mbewu zosiyanasiyana ndikumapeza forex imene tikuyifuna so for me chibwana ichadziko ndikupasanalenso 1 minute kuti mukambe apa anthu ena amanena abeso kuti talangize Dr. Dzombe kuti Dr. anthu awa amasankha utani amene amathandizira kagwidyo kayangwa ntchito anthu ena amazaona ngati kuti khala ngati amangosankha atha kusankha quality ya anthu abwino kuti athandizire ambuye bishop ngafune kuyikirapo mlomo msankha kwambiri nkhani ya fetereza ikufunika kwambiri mwina poti apata yankhula kutanena tapembe kunena kuti panopa adziwe kuti chinthu chinchathu ifeyo Amalawi tikuchipemberera ndipo tufuna chitheke ngati akuona kuti pali anthu ena amene akuachedwetsanso iwowo chifukwa ife tikhoza madandaula kulanso pali winanso akuti kuliwe bwanji ine ndakonda zemwana yazija kuti ineyo sindine kadaulo pa zinthu zina koma ndikupanga kanthu kena kake munandipatsa munthu wina amene ndimagwira naye ntchito amene amandithamangisira usiku apipisho kutadzukani ngati mufuna zitheke muyankhulo ndi nyamata wakuti akupangirani zakuti mawa mutere ine sindikuziziwa koma the person was helping me kuti ndikwanilise chimodzimodzi ineyo ndikhoza kwapimba kuti this time around akufunika apeze anthu kuti athandizire osati madobadoba iyayi koma anthu amene pamawa tisadzanenenso iyayi athandiziro zinthu jazitheke bwinobwino fabala anthu ena amene munthu kakhala pamwamba amabwera ngati akudziwa koma asakudziwa amakuchedwetsanso so pafunika anthu odziwa bwinobwino chifukwa this thing we cannot afford to lose this sindingalole yayi chabwino imalizeni nkhani timafuna tialangiza azombe komanso timakamba kuti ngati dziko kodi tiziziwa bwanji kufunikira kwa chinthu ncholinga chokuti mwina ngati mawefers amene kuti kubwera pamodzi nkunena kuti this is national interest akuluakulu mwanenapo wena kudandaula kuti yazalowa ndale koma tazinena kuti prove to us kuti here is something that we need, we can't wait tiyena tipange zimene zizi tikhale pamodzi tipange chifukwa choti zithandizira dziko lathu ku zinthu zambiri the investment is already here kwambiri tilonjeze wiki ino tikhala tili kulilongwe ndipo kumene kutifuna tikafike kudowako azombe tikuimbirani foni mawa ife tifuna tifike hot current tifuna tikasimikize ndipo ziwiri zitatu zacheze nanu ife pano tufunira chabe dziko la Malawi zabwino zonse ndipo tufuna zinazi tizathe kuzionera tokha samangomva za nkhamba kamwayi chabwino koma kwa ife lonjezo lathu alangizo lathu ndonena kuti pamene mwafika apa mudziwe zonena kuti
ngati munali mwina ndi ganizo onena kuti kamacheza ndi anthu ena ambali zina, you cannot afford. Mwafika pa size yonena muziziona ngati a national asset. Atate wathu. Yonena kuti mulibe mbali, mungofuna kuti munthandize Malawi. And the more in the middle you stand, the safer you're going to be. Thank you very much. Angoni wawo tikupita nkhani yathu yotsiriza imene tikukamba za mbuzi, akuti vuto lili ni mbuzi, koma khala yayikazi ya ndevu, yayimunanso ya ndevu. Ndizimavuta kuti ukamaona patali kuti uzwe kuti tonde ndi utete ndi anthu amanena kuti chinkulirano cha mbuzi yayikazi ndevu yayimuna ndevu. Is this what we are seeing with the Malawi Electoral Commission ndi executive order ya apule kuti khazikhazi mabungwe folo adasamuka ku Blantyre kuno, Malawi Electoral Commission, Malawi Housing, Malawi Communication Regulatory Authority ndi prison idasamuka kuzomba likulawo nkupita ku Lilongwe imene amanena kuti tikufuna kuti tikhale central tikamagwira ntchito zathu. And zitachitika zimenezi anthu adalankhulapo kwambiri kuphatikizapo amuthalika amene pa nthawi imene adali kunja kwa boma and adalonjeza mtundu wa Malawi kuti ndikazangoti ndalowa mboma chimodzi mwa zinthu zimene tazapange ndikubweza anthu amene aja kumene anali pofuna kuti tisaphe Blantyre komanso madera ena kungotenga china chilichonse ukayika ku Lilongwe. And atangolowadi adapereka ma executive orders amenewa amene adapangisa kuti MACRA, Malawi Housing Corporation, komanso a prison zibwerere. Koma Malawi Electoral Commission adati taima ndikayi pang'ono. Ife ndi bungwe loyima palokha tili ndi ufulu wathu, sitimachita kuuzidwa zochitayi. Apa zimene muchitazi mukhanga timutiuza zochita. Nkoke udayamba mpaka pano tidakakukana. Pali zambiri zimene zikuchitika kusediko tinena mwina ngati tingakhale ndi nthawi. Koma ndimati ndiyambe ndino angoni wawo. Kodi nkhani imeneyi ikutivuta pati kuti tingothana malo kuti zili lero meki apita ku koti atone general akwauza meki inu tamverani tukokana kukula mtima mbuzi yayikazi ndevu yayimuna ndevu agonjere mzake ndi ndani? Who is flouting the procedures? Who is trying to be above the law? Who is not understanding their law? Tili nchipwirikiti mwa zinthu malamulo versus malamulo, anthu omwenera kunja kuno angodabwa kuti kuli zimenezi zitifikisa kuti mchaka cha 2017 yes nduna ya zachuma nthawi imeneyo ali Agudo Gondwe Malemu adapangisa mkumano iwowo anduna zachuma anapangisa mkumano wa anthu osiyanasiyana ndipo mkumano umenewo kunali iwowo amekiwo kunali anthu azipani zosiyanasiyana ndi mabungwe ena aboma komanso amene sali aboma ndipo amakambirana za nkhani ya Malawi Electoral Commission de adazafika paganizo lonena kuti Malawi Electoral Commission ikhale ku Lilongwe. Zifukwa zake munthawi imeneyo mu 2017 amakamba nkhani ya zachuma kunena kuti kumbali ya zachuma that time amanena kuti achita cut down the operation cost ndi 30%. Nthawi imeneyo komanso amakamba nkhani yonena kuti munthu wakuchitipa kanthu wakurumphi samavutika kukafika ku Blantyre mene zinalili aziyenda mtunda wocheperako kukafika pa Lilongwe. Ndiye kuti khala ngati muli pakatikati ma resources samavuta kwagawa kumbali zonse za dziko lino. Nthawi imeneyo ndipo anagwirizana za 3 years from 2017 kuti kamati 2020 ndiye kuti tikhala kuti mtapanga implement transfer imene koma come 2020 implementation imene sinachitike anazachita implement ndi boma la Chakwera ngoti Chakwera anayika nawonso ka directive kawo kuti iyayi imene ichoke uku ipite ku Lilongwe ndi ananyamuka kachale ndanzawo ndikupita ku Lilongwe ndiye afika kumeneko akukhala animene mwanenera sinali yokhayo aya anali Malawi Housing, Amagra ndi a prisons onsewo upita ku Lilongwe. Now pa kampeni ya DPP amuthalika anachita unenesa zonena kuti ayi mukupha Blantyre ndipo izi mwalanda mzinda wa Blantyre tizibwezeresa kuti zibwere kuno. Now iwo aja alowa mu office atalowa anapereka executive order kugamula kunena kuti inu bwererani ku Blantyre kuphatikizapo awawa Malawi Electoral Commission. Now Malawi Electoral Commission akunena kuti wait a minute in the section 8990 ikupasani mphamvu yoti mutha kupanga executive order mutha kupanga zigamulo zosiyana ngati president koma ifeyo tikuti tikaona malamulo akukamba za section 76.4 komanso kumeneko kuli section 6.1 ya MEC akunena zonena kuti akuti palibe munthu amene
azachite influence kapena kupanga interfere paziganizo kapena kayendesedwe ka bongo limeneli ndiye akuti akaona kunena kuti yayi ameke mukutilakwira ndiye tipita ku khoti ndakhala kupita ku khoti akukhala ngati akutengesana ku khoti nkhani yonseyi ngati yazombechi muona kuti ikumavuta poti ikumakhala ngati yalowa makaka andale pamene kumavutira koma otherwise ukayimvesesa merit ya kusuntha ku make kupita ku blantyre kupita ku lilongwe ikumamveka bwinobwino koma chifukwa chonena kuti even nthawi imene yoyo mmene anayisunthirapo zinkaoneka ngati zandale andi panopo zikuoneka ngati zandale ndi chifukwa nkhani ikuvuta fa mcp mwina nkakondwera kuti ili region yathu pomwe dpp atakhala okondwera kuti make ikhale chigawo chakumwera. How does that Mbuye Bishop zimathandiza bwanji kuti make yakhala kutiko ndezinthandiza ndani ikanakhala kuti chikhala kumwera kupoto kumene ndakhalako imathandiza enake sibwezi mese zimakutekera antavura bwanji SP tawi yangotha it's chicken and egg ejai kuti nkhuku ikuona kuti idabereka yokha idayikira yokha dzira komanso muzira unati ine chipanda ine suka dabada yeah that's the issue kuti amene akha president wathu amene awina ndi anena okha anena okha as an independent institution amene analengeza amene wamutchula kuti pano ndi president auleiwe samuka alright akuti ndili independent osawala batsala kuti ndine umayezo ndalonjezatu kuti likazangolowa executive order number 1 go back so tikoza kuti ni balancing chilungamo chake chikaja kuti let's allow my agenda amene ndi independent funso ndilo kuti kodi kuti make ipite kulilongwe idapita bwanji inapita afotokoza kale mmene inapita sinamve bwinobwino inapita bwanji make kulilongwe 2017 akutogondwa anapanga reform make sinapita 2017 that was kunena executive order at what point did they realize kuti we are independent we cannot be told by anyone chifukwa iwowo anakhala kuti akusatira ma resolutions za 2017 amene akunasamuka 2020 wana and when you can meet the chair akuza kuti emwana avomerayo ine sindika okay lero ngati chiwanda poti chilowe mwainu mmamvera nyimbo kuti chiwanda chilowe mwainu timbaso ngoma kuti chituluke chifukwa imecho kuchisanjika manja sichingatuluke chimanena kuti aise nachita kuyimbiridwa nyimbo kuti chilowe so the challenge nyimbaso ina ndichuluke so are we seeing double standards here kuti lamulo tikufuna tizigwirisa at what point why didn't they refuse kuti ife tikulilongo timafuna tipite tokha kwamba sajida kutikanga ndi mukutituma panopa kuti tipite tizapita tikasafuna you understand so that even panopa atatabwerera ku blantyre kunoko kaya 1 week kenaka ndikuzasanzika no bwino akula Malawi tinabwerera executive order pano tasamuka topita kulilongo azakhabe kuti anyozera now azakhala akupanga their own independent decision to go because they were moved to Lilongo sazafuna they have been moved sazafuna approve the independence your day kupangira sazafuna GCU who must approve GCU but on a serious note inkhani ili ku khoti Yes. timva kuti akhoti alamula kuti sotani ife tikungoona meti kuonera kunoko kuti tufuna timvesese kuti kodi tukanganirana chani tukanganirana chani makamaka what is it that we want with our make pamenepo ndi pa msiriziro pa program yathu ya lero ya the hot current nitokoze angoni wawo awayana chunga na tokoza wawo komanso ambuye bishop chimwemwe chafumuka ndikoza vota tsopano tasiya za mavuto awasamulikea yokera kwa ine ndevu zamwayi wonder msisya nkwenda vivi nkwenda mnono tatokoza kuti mnalipompo kuonera program yathu program yotsatira ndi nkhani mchichewa ndi a Ronald Mpasu tikubwerera kwina kuja ku YouTube kuja tapita ndikuti muzionerano apapa pita utsogolo tizikhala kumeneko ndima apo mwina goodbye from all of us tikuva uthenga ochokera kwa Series Enterprise. Selly's Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office